Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Республикатааҕы аҕалар түмсүүлэрин толорооччу дириэктэрэ, Чолбон сөтүөлүүр бассейн дириэктэрэ, ону таһынан бу норуот тапталын ылбыт «Делай добро» диэн аһымал акция автора Петр Черкашин. Петр Уус Алдан оройуонугар Тумул сэлиэнньэтигэр Ирина уонна Петр Черкашиннар дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүт. Петр бииргэ төрөөбүт эдьиийинээн Викториялыын иккиэлэр. Оҕо эрдэҕиттэн спордунан дьарыктанар. Орто оскуоланы Дьокуускай куоракка 14 нүмердээх оскуолаҕа бүтэрэр. Бэһис нүмердээх оҕо спортивнай оскуолатыгар көҥүл тустууга дьарыктанар уонна Дьокуускайдааҕы судаарыстыбаннай университетка физическэй култуура факультетыгар киирэр. Устудьуоннуу сылдьан элбэх ситиилэрдээх буолан спорт маастара аатын ылбыт. Петр оҕо эрдэҕиттэн инники сылдьар лидер буолан уруккуттан общественнай үлэҕэ өрө көтөҕүүлээхтик кыттар. Үөрэҕин бүтэрээт салайааччы, дьокутаат, араас общественнай, социальнай проектар ааптардара, Саха Республикатын гражданскай инициативатын туйгуна, Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна, 2020 сыллаахха Якутянин года аатын ылбыта. Кэргэнинээн Надеждалыын Черкашиннар икки оҕолоохтор. Билигин Чолбон спортивнай комплекс дириэктэрэ. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Дьэ Петя, бүгүн дьоммутугар сэгибитэ кэпсиэххэ тугас тыыбытый? Ото бастан туран биһиги бу сибинньэ ойоҕоһуттан бастаан маринуйдуохпут. Ону кытта бу оҕуруот аһын кытта хортуосканы духовка аламмыт угаммыт быһырыахпыт. Хэп ол буһа турар кэмигэр хаам үрдээн боростуой халаат оҥоруохпут. Ол эбэтэр ананааһы кытта сыырдаах уонна бу курусса түһэ йымылда. Курусса түһэ булар. Ол ону боростуйдук ылан оҥоруохпут. Оннотон билигин кыһыҥҥы тымныы кэмҥэ хаамай наадалаах, туһалаах доруобуйа үчүгэй облепиховый чайы мүөтү кытта оҥорон көрдөрүөхпүт. Олус тиэмбэт. Онто бу көрөбүт куду бу биһиэхэ ыһытар бу сибиинньэ ойоҕоһо буолла дии. Олор сыалай маннык эппиккэ ылытын уонтан таха киһини аһатар. Туох эт ыытар буолла дии. Те онну куда хайыкка туохтан саҕабыты бастаан? Та бастаан эн бу маналангын быстылыы тур, ол кэмҥэ буолла мин бу оҕуруот аһынан дьарыктанам. Бу манан төһө хайдах быһыыны? Ата хас биирдиитин маннык ылаҥҥын простой. Ортотунан Ортотунан ылаха. Бастаан туран бу дьоммутугар сэргэбитигэр кэпсиирдии кимтэн кииннээх хантан хааннаах уол оҕо кэлэн тураҕын диэн таһаарбыкка. Мин бэйэм Уус Алдан улууһун Тумул бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Оннуттан оҕо сааһым барыта онно ааспыта. Ата манна куоракка 14 школаҕа үөрэхпин бүтэрбитим. Спортивная школа Дюша номер 5-ка. Бэйэм оттон тустуунан кыра эрдэхпиттэн дьарыктанабын. Оннуттан билигин эмиэ бу спорт эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьабын диэн. Ол отон олоххор спорт куруутун бар буолла дии. Ота хас саастаахтан дьарыктана саҕалаабыккын тустуунан? Тустуунан олох иккис класстан мин бастакы тренерим Барашков Иван Иванович билигин дойдубутугар тумулга эмиэ батык ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Онтон улаатан бараммын стены ИФК-ҕа физкультурнайга киирбитим. Онно тутатына алтон ахсыс общагаҕа олорбутум. Оннотон Пюра маҕарын кэргэммин Ньурба кыыһын Надябын кытта билсэммин билигин шөп батыгыттан икки оҕолоохпут, кыыстаах уол уолбут сэттис класс Клим диэн аттаах кэргэним аҕатын аатынан биэрбиппит. Онно кыракый кыыспыт Ирина Ян эмиэ саха гимназия бастакы класска шөп батык үөрэнэ сылдьар. Ол курдук оҕолоруҥ эпикл сахалыы үөрэнэ сылдьаллар эбит те. Отинне холобур эн ити аҕа киһи быһыытынан холобур дьэ уолгун игин да кытта хайдах маннык сыһан олохтуугуна? Бу уол оҕону кытта билин иитии олох олус диэн ыарахан дииллэр. Холобур билин куорат үйүн үйэтигэр, куоракка олор бириэмэбитигэр буллаҕына телефон үйэтигэр да холобур бу эр киһи аҕа киһи куруутун үлэтигэр, онтон уол оҕонтон бу оскуола, дьиэ, оскуола, дьиэ диэбит. Оны туох ньымалар бааллар? То биһи ити ньымаларга бу Хаха Хирин аҕаларын түмсүүтэ нуччалыы Лига отцов общественная организация булахпыт те. То бу биһи Хаха Хиригер хаамай биир улахан общественная организацияны биллэбитсеп. Ол иһин итинэн хибэстэн, онно олоҕорон элбэх круглый стол, төгүрүк остуоллары тэрийэбит, онно эдэр аҕалары да кытта тиийэммит кэстэбит, семинар оҥоробут. Ол онно куруутунтан этэбит биһи холобур аҕа киһи дьиэ кэргэҥҥэ оруола олус улахан диэн. Киниттэн тутулуктаах, киниттэн элбэх баһараллар диэн. Ол иһин булан итиннэ эмиэ күүстээх болҕомто ыламмыт үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онтон мин бэйэм холобурбунан холобур оҕолорбор иһин биир төһө даҕаны общественник киһиттэн бэйэм билэҕин бириэмэтэ тиийбэт, этэргэ дылы дьиэтигэр ыалдьыт курдук илдьэн сөп. Ол арантан төһө кылларынан оҕолорбор, дьоннорбор, дьиэ кэргэммэр бириэмэ аныһытыыбын. Олус тимбер. Мен буолаҕына дьэ бу туохпун кырбаатым хэп. Бу маннык курдук үчүгэй баҕайы бу. Уже кырбыылсы мин маннык кэпсии турар буоламмын маннык ымын бүтэр Туохтах буолла диһим киһи биле кэпсии туран аралдьыйан хаалар буолла диэн. Бу манны бастаан хайыхпыт биһи маринируйдуохпут. Простойдук хаамай простой ньыманан, ол эбэтэр бу паприканан, бу бэлэмнээтибит эрдэ соевой соуһунан ламмыт, онно 100 грамм ууламмыт буккуйуохпут. Дигэн отон 5-7 мүнүүтэ. Дигэн төһөнөн час турар төһөнөн өр турар быдан хуйдаачуй амтанна минньигэс болар оннуттан эбинне тэбээтэ даҕаны түгэник тустаан да бараҥҥын хиэтаххына минньигэс салгы астаан иһэбит ол курдук буоланы биһиэхэ хортуоскабытыгар киирэбит те буоланы уубут оргуйар диэри уубут оргуйары кыра хаалла мен манна быстылым онну кутан киһи онно хэтти мүтэ оргута түһүкпүт бастаан эппитин маринуйдуохха ол онно эйиэхэ слой ложка берем бу слой ложканан сүүс туох паприка онно ти сушеный укроп Онно ити 100 грамм соевый соһуйун ылаҥын кутан бараҥҥын, сүдү буккуйан бере. Ол кэннэ уу кутан биэриэхпит. Сүдү бу биһиэхэ буолаҕына бу иһиккэ буолаҕына 100 грамм диэн сылдьар, бу паприканы лабор столовой ложканы туһунан диэн. Аха, бартын куттум. Бу манан бартын куттум бу. Мин ол бириэмэ бу картошкабын быстылааммын, бу оргуйбут ууга кутуоҕум, эттим үүтэ курдук оргута түһүөхпүт. Эттим үүтэ курдук да. Тоҕо диэххинэ, оннук оргуттаххына, кыратык оргутан ыллаххына биддэр тухха үчүгэй быһар духовка. Мен өссө туохха оргутар диибинэ. Онтон бу холуор ити марын счета кэтэн харпытын диye бу олохпун спордуга тэһиимнээбитин диэҥҥин. Дьонтон бу тустуу эйгэтигэр киирдэххинэ туох ситиилэрдээххин? Ото мин бэйэм Хасаҕайга спорт мастера буолабын. Оннотон хас биирдии спортсмен хин биир барытын баҕа санаатын тон толорбот тем буолбатах. Хитиһимиэн эмиэ хөп холобур спортсмен травмаланан хаалыан хөп. Мин холобур бу илиибин ханныбын таһараммын тоһотоммун хомойуох иһин улахан спорткаттан тиийбэтэҕим. Олорон таһанаабын түһэрбэккэбин иһин биир хапсаҕайга көһөммүн, хапсаҕайга бу бэйэбит төрүт оонньуубут хапсаҕайламмын дьарыктанаммын, толору бу Саха сирин спордун маастарын толорбутум. Онтон бile 2000 сүбэ үс сыл бүтүүтүгэр бile Сахарина диэн булум бу ааспыта дии. Онно битэһигэр бile мин ону мин көрбүтүм оннотон бу көрөөччүлэрбит көрбүттэрэ буолу яха тыл биэбиттэрэ дии. Онно тыл тыл этэ турарын буол турарын эмискеччи аныскы Сахарина онус онус тугун ыытыл түгүн түгүнүгэр ыытылларыгар мин кимним кииссэбин диэҥҥин. Ити маннык диэн этиигэ. Холобур мин бу Саха сирин спорда хайдарын туһугар иһин биир үлэлии хамсыы сылдьар киһи буолан быһыытынан кыһаллабын. Онно түгэни туһанан холобур халайааччы усан политиктар ди бу өй санаа өттүнэн ылбакка бээлэрэ эмиэ физически эмиэ күүстээх бээлэрэр эрэллээх буоллахтарына тугу эрэ кыайаллар хотоллор ситиһэллэр Хап ол иһин түгэни туһанаммын мин холоор пропаганда яхапылайы көҕүлээһин ыҥырбытым бу холоор биирмэ политик баар буллаҕына миэхэ ол Сахарина организатордарыгар вызов пропытын чуытаха. Онуттан хүддээх элбэх вызов киирбитэ. Киирбиттэрэ. Киирбиттэрэ нэһилиэк баһылыктара раһанытан онутан ол тэрийээччилэр Сахарина төрүттээччилэрэ халайааччылара ким эппиттэринэн киисиэҕим диэммиттэн бэлэм дьабын. Бэлэмнэ сылдьаҕын? Бэлэмнэ сылдьабын. Онно улаана өскөтүн онтон бу мантан булбатахтарына ким даҕаны кыттыба биир да киһини үчүгэй булбатахтарына кинилэр Саха аренаны Бурятияҕа уонна Тываҕа оҥоруохтаахтар. Ону ол Тываҕа баар халайааччылары эмиэ ыҥырбытым. Оннотон хайдах буолар? Дьэ ону кэтэһеп буолар. Ол тахан баар тувин головата кэлэн эйнин киисиэн баҕар эди. Биир депутат баар эбит. Аннара биһи үлтүмэммит курдук эмиэ бээлэрэ туохтаахтар инник. Ол онно ити бу этиибин истибит этэ. Оннуттан кииссэрин биллэрэ илик гынан баран баҕанаатын эппит тириэрдибит этэ. Олус кэмбэр. Ото холоор инне кииссэр түгэҥҥэ даҕаны туох буолла дии бу саха туохтара диэн буолар салайааччылара, эдэр салайааччылара бу спорду олох өрө туталлар диэн да. Бу маны тустааппыт дии. Тустааппыт бакааламмыт кутуохха. Бутууга. Тамыныгабытын хаппахтыыбыт. Ити маарын этэн харбытын курдук хэтте мүйтэ кэтэһиэххэ. Бу манна туун кычытан биэрэбит ту? Бу манны барыга. Улахан туохха барар да. Мен көрөгү курдук бу сибиинньэм ойоҕо олох кып-кыһыл буола паприка маннык үчүгэй баҕайы өҥ биэрэр уонна амтан биэрэр. Бу маны маринуйдуурга холобур дии. Хас биир час диэбитиҥ бу дии. Отон балтараа час мин холор дьиэбэр ыксаабак киэнник турарааччыбын. Оны маны маны гынаачылар дии. Бу маны гынан баны үдүтүө тарелка уралар дии. Тарелка баттаттаххына биле холор суга ыгыллан ыгыллан олус минньигэс, олус сымнаҕас буолар дии. Биһиэхэ буоллаҕына билигин туох наада дии. Манныкпытын духовкаҕа ыытарбытыгар профиль. Буоллаҕына бу эппит бэлэм буолла. Хортуоскабыт ууга киирдэ. Оны билигин кылгас тохтобулга хайаатар даҕаны аспытын сылгы астаан Кылгас тохтобут номнуо бүтэ оҕуста, оттон биһиэхэ буоллаҕына бу хортуоскабыт ууга киирбитэ, ону тэҥэ буоллаҕына бу сибинньэбит этин үчүгэй баатын маннык соус курдук бэйэбит оҥороммут барытын буккуйаммыт бэлэмнээтибит. Билигин буоллаҕына бу бэлэмнээн бараммыт профильга ууран бараммыт духовка киллэрэбит дии. Ол не буоллаҕына тамарын этэн аһарбытын курдук бу куруссан этин Бу салааппыт этин билин оргуту ууран кэбиһиэххэ. Бу манна хайдах гынабыт? Бу уу торгуйбутун кэннэ кутар үчүгэй дуу или бу эрдэ кутарын дуу? Ото кимиэхэ хайдах табылларынан. Мин эрдэ эрдэ кутаайан сүүнэ. Ол курдук пламаныкпытын оччо ыытыахха, улахан хомустуу холбоон баран дии. Вот. Бу булаҕына салааппыт киэнэ. Бу салааппыт киэнэ эрдэ бэлэмнии туруохха, бэйэтэ буһа олла кестер кэмигэр. Дьэ булаҕынаттан мин манта маныкабын уутулаан саҕалыыбын. Тото те тугу ыытыахпын баҕарабын эйтэн бу Чолбон сөтүөлүүр бассейн булла дии. Ол дьэ хайдах үлэлии турары, туох хаҥа проекттар бааллары, ол туһунан кылгастык биһиэхэ кэпсиирим буолла. Тут биһи тикиһиргээбэккэ баара баарына хаҕастык эттэххэ Чолбон бассейммыт быһаха эригэр эрэ буолбакка бүтүн бу Дальний Восток курдук улахан региоҥҥа биир бастыҥ хаам улахан кырыһыабай бассейнантан биллэр. Дальний Восток. Дальний Восток үрдүнэн. Оннотон бу туох бар бары стандартка олимпийскай лицензиялаах бары стандартка эппиэттиир бассейнмыт буолар. Ол иһин биһи хахалар түгэни туһанан бу үрдүкү халалталар бүтэр эмиэ махтаныахха наада. Кинилэр холор сүүрэн көтөн маннык улахан объекттар биһиэхэ Дьокуускай куораппытыгар бааллар буолла. Онутан бу быйыл хаамый туохпут диэн Дети Азии буолар ахсыс төгүлүн ытыллар. Ол онно эмиэ күүстээх бэлэм үлэ дьарык баҕата бара турар. Дети Азияга туох харбааһын бар диye? Харбааһын бар. Онно ремонт бе буолла. Ремонт боҕото буолар, буола турар, онно буолуохтаах даҕаны. Өссө даҕаны элбэх Элбэх онтон эмиэ түгэни туһанан үрдүкү салайааччыларбытыгар улахан махталбын биллэрэбин. Оннотон чолбон иһигэр кэскил булаха чолбону холобур дьоннор бассейн эрэ баар диэн билэллэр. Ити иһигэр киирдэххэ холобур бокса да көрүҥэ баар, художественная гимнастика бар, тренажерный заллар, беговой дорожкалар барыта бааллар. Ону таһынан теннис бар, элбэх көрүн барыта бар. Оччоҕуна киһи сөтүөлүүр буолбакка, осаны бу этин тургурда кэлиэн сөп буолла дии. Этин хаанын чэбдигирдэ кэлиэн сөп. Оннотон биһи былырыын 2003 сылга биир үөрүүлээх хонуммут диэн Мархаҕа хаҥа эмиэ нуччалыы физкультурно-оздоровительный комплекс арыллыбыта. Ол иһигэр хаҥкылаах, катоктаах уонна бассейннаах. Ол оннотон эмиэ бу биһи чолбоннор биһи филиалбыт буолар. Онно эмиэттэн үчүгэй баатык дьон сэргэ нэһилиэк особенно эти Марха, Тулагы, Сатал, Сатал, Маган өттө үрдээн диэн сылдьаллар, астыналлар, махтаналлар. Олус диэн бэрт. Тол кутуп болған биһиэхэ бу хэттим үтүбүт номнуо ааһа оҕуста. Манна буолан бу хортуоскабыт хэттим үтү буһуохтаах диэн этэ. Бэлэм буолла диэххэ наада. Бу маннык билин таһарар буолла. Таһараммыт манна уган кэбиһиэххэ иһиккэ. Вот. Бу манна буоллаҕына дьигинэн төһө бэҕэ буһаргыттан бэҕэтин тутулуктаах буолла. Бэҕэ хайдах дьиэ кэргэнин хас ахсааннаахтан дьиэ көрөҥүн. Биһи буоллаҕына манна буоллаҕына туох баар оператордарбытыгар, звукорежиссердарбытыгар барыларыгар бэлэмнии турабыт. Билигин бэсиэппит. Биирибит түмүгэр хайаатар даҕаны боруобалаан, биирибит саамай минньигэс түгэнэ оттон бүтүүтэ буолар. Буһарбыт аспытын барытын боруобалаан, амсайан, санаабытын этэһэни дьонно хатар буолаа дии. Тем хортуоскабытын барытын маннык үчүгэй баатык туохха таһааран кэбиһэбит, ол бүтүөр буоллаҕына туохпутун кутабыт дии. Билигин бу үрдүгэр бу бэлэмнээбит оҕуруоппут аһын ыламмыт кутуохпут. Уонна дьэ барытын бу эти кытта духовкаҕа ыламмыт уган кэбиһиэхпит. Ол бириэмэҕэ биһигиттэн бу халааппытын, чэйбитин оҥоруппут. Ини хайыахпыт инде духовкабытын хаска туруохтааҕый? 190-ҥа. 190-ҥа диэбитиҥ дии. Оһохпутун холбоон бэлэмнээн кэбиһэбит. Оһохпут бэлэм буолла. Уонна онтон билигин бу үрдүтүгэр буоллаҕына луукпутун уонна туохпутун оҕуруоппут аһын барытын маннык кутуохпут дии. Онно туох наада диэбиккини? Онно барытын кутабыт, уонна угаһыппыла. Ол буһа турар кэмигэр бу халааттарбытын бэлэмниэхпит. Хорошо. Апахтан кириһэбит. Маныкпын оһохтунаран кириһэбит. Онтон ити холобур ити этен хартын бассейнмытыгар тренажернай заллаахпыт диэн. Иннэ холобур ким баҕар кэлэн сылдьан сөп буоллаҕа дии. Саһаттан тутулуга оһох. Саһаттан тутулуга оһох. Оннотон түгэни туһунан бассейнын туһунан этэр буоллахха медсмотор онун маннык диэн ирдииллэр. Ону холобур биһиэхэ 14 саастарыгар дылы холобур педиатртан исиглис анализтаах буоллаххына киллэрэллэр. Оннуттан биллэн туран холобур кыргыттар купальник, уолаттар плавки бэргэһэ бар булааны ааҕан. Онтон холобур маннык туох диэн бар булаахтар социальнай скидкалар өҥөлөр диэн булаа дии. Ол туһунан биһиэхэ кытта көрдөтөрүм буолар. Ту биһиэхэ льготлар, скидкалар олус элбэхтэр. Холобур биэс оҕолоох ыал буор босхо сылдьар. Холобур бу СВО, сэрии ветераннара эмиэ буор босхо сылдьаллар. Доруобуйанан хааччахтаах бастакы группалаах дьон эмиэ буор босхо сылдьар. Онтон элбэх оҕолоох диэн үс оҕолоох ыаллар холобур биэс бырыһыан скидка студеннарга, пенсионердарга биэс бырыһыан скидка ол иһин биһи бу бассейммыт олох күннэтэ тобус толор киһинэн толор. Онно мин биири хөхпүтүм диэн хас балаҕан ыйыгар үөрэх дьыл хаҕаланыытыгар отбор оҥоробут оҕолорго. Оннотон биир саамай нуччалыытах ажиотажнай маннык көрүн диэн этихпин барам. Той дэргин була былырыын даҕаны, быйыл даҕаны хэттэ тыһынча курдук дьон хуруттарбыта оҕолорун харыттыннараары. Оннотон биһиин биир государственный тэрилтэ буоларбыт быһыытынан госзаданиены үлэлиибит. Онон балтара тыһынча оҕону набирайдыктаахпыт. Онтон биһиэхэ хэттэ тыһынча курдук оҕо хуруттарар. Вот бу биһи норуокка бу көрүҥ инникилээх, кэскиллээх онно хайдыаҕа иэммин олус эрэллээхпин. Бэрт. Холо дьиннээхтии бу норуот туһугар диэн үлүү турар туоҕа буолла дии, тэрилтэ буолла дии. Биһи болон бу хортуска бэлэм буолла, манна манна кыныха. Хортускаҕа туспа оҥоруохха, оҕуруот аһыгар туспа оҥоруохха. Тоҕо диэххэ биһиэхэ биһиэхэ иһиппит арыт кыра оҕус буолан биэрдэ. Чэ буоллун, барыаҕа. Оччотор билим биһи паприканы биир чайный ложканы тыман ламы кутуохтаахпыт Кутабыт, онно туус эмиэ биир чайный ложка буолуохтаах. Бэйэбит көрөммүт маннык кутан биэриэххэ Уонна мас арыыта. Уонна мас арыытын үс чайный ложка, столовая ложка. Маннык биир, икки, Үс. Онтон дьигинэ маны били кэрэ аҥаардар инастыы тураллар барытын на глаз кутуйтулар. Хоп-хоп. Биһиги олоо манна кээмэйдэ. Бу маныканы үчүгдүк буккуйан бараммыт. Куйукка, онтон инне эппитер кутан бириэхпит. Онтон дьэ бу Бу маны илиинэн буккуйуохпун сөп Илиинэн буккуйар бутан удобнай удобнай болор була. Бу маннык илиинэн буккуйан еще баатык имитэн бараммыт. Манна тохпуту кутай буолла дии. Инне кутан биэрэххэ. Арыйан эппитин арый үөһэ таһаран биэрэхпит сөп, тохана буһарыгар үчүгэй буолуоҕа. Эппитин эппитин да. Бу балары арый аллара түһөрөхпүт. Эттери арый үөһэ таһаран биэрэхпит. Биһи маннык кылам биэр. Бу кыдыыларына. Во. Дьэр аны туран. Олох көрөргө сыттыы хымардын бу паприка туох бэ биэрэр дии маннык амтаан еще баһыт дии. Биһиэхэ маннык еще бааты маннык угаттаан биттили. Дэ оһовой буолла. Дэр билигин бу туохпут оҕуруппут аһын дии. Оҕуруппут аһыгар буоллаҕына? Билигин оҕуруппут аһыгар эмиэ ити же инни курдук бу луукпутун хайыбыт. Ону таһынан бу паприка эмиэ биир столовая ложка, туспутун эмиэ биир столовая ложка уонна растительный. Тё куду маны нючылы тэхэ олус тин брутальный ас буолла маны холобур тэкэрэн аанда бэҕэ тутун Онтугутугар, кэргэннэргитигэр үчүгэй баатык астаан буһардаххытына, онтон олох эһититини ытыскытыгар дьаһайдьахтар диэхпин баҕарабын. Дьэ ол куту маныкпытын кутан хаҕылыахха дии. Манна буоллаҕына... Эмиэ биир чайная ложка. Паприка эмиэ биир чайная ложка. Ну, ложкада биэрэр миэхэ. Так, ложкабыт. Бу, бу маны холобур Да. Бу маны буккуйааһыҥҥа илиинэн буккуйар олус диэн үчүгэй ньыма буолар. Тоҕо диэххинэ бу киһи ньуоскунан ийэ буккуйдаҕына холобур барытын үчүгэйдик сиһилии буккуйбаккын диye. Онтон бу илиинэн буккуйар түгэҥҥэ холобурун барытын олох иһин таһын барытын буккуйаҕын. Чээрэ онно Онно манна эмиэ мас арыытын кутан биэрэбит. Столовая ложка. Икки. Үс. Да. Маныкпыт эмиэ төшүө бааты буккуйан бараммыт бу манна Өннеломмут бартын кутаһыахха. Маннык тем вопрос үөскээн кэллэ. Ити маарын этэн харпаппыт эйигин бу делай добро диэн дии аһымал акция. Дити хайдах хаҕаламмыта диэн туох маннык ханааттан эйиэхэ бу киирэн кэлбитэ? Биһи холобур кэргэммин Надябын кытта холобур ити телевизорга онну маннык социальнай ситимнэргэ бу дьоҥҥо көмөлөһүүн манны суһал операция манны баран эрэллэр диэн тахсар дии. Оннуттан иһин биир хас биирдии хаха киһитэ кырдык аналаах диэн мин оннук өйдүүбүн, оннук аныыбын хэп. Ону курдук биһи эмиэ холобур төһө даҕаны биир да мөһөөх буоллун, элбээбитэ биэс мөһөөх иһин ыытааччыбыт. Ыытан бараммыт холобур олох тугу эрэ кимиэхэ эрэ элбэҕи оҥорбут курдук ханна бэйэм чэпчэ алабыт хайдар Ол онтон тираҕыран диэххэ дуу бэйэм продуктовый маҕаһыыннардаатым Хаҥалас Чапаева нэһилиэгэр. Ол онно бастаан полка добра диэн 2017 сыллаах харыйан, онтон дьэ маннык училищеха активно ити аһамал акцияларга кыттыһан, аһамал акция кэнсиэрдэрин тэрийэн, кыһалҕалаахтарга көмөлөһөн барбыппыт. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ ити хайысхабыт улаатан, кэҥээн, дьоммут ахсаана элбээн «Делай добро» диэн проект буолбута. Оннотон биһиэхэ үрдээх үчүгэй үрдүк санаалаах, үтүө толкуйдаах хаха билиҥҥи туругунан эдэр ыччаттара бааллар. Бэйэбит уже ыалай хамаанда буоллубут. Маннаттан олус элбэх былааннаахпыт. Хаамай биир улахан көмөбүт диэн былырыын иллэрэ аһал Биэс оҕолоох оҕотох ийэҕэ Мархаҕа дьиэ тутан биэрпит под ключ. Таһаамайынан биһиэттэн киһиргээбэккэ эттэххэ киэн туттабыт чаха. Сылы маннык дьиэни тутан биэрбит. Кыылай дьиэ тутан биэрбиппит. Онтон инник итинэн онтон тохтоолукпут суоҕа, өссө да инникитин элбэх былааннардаахпыт. Олус тем бэрт, онно булаҕына биһи бу бэлэм буолла. Көрөгү курдук бартын шоту курдубут. Өссө бу кыраты бу маарин эппитин хайааппыт те соустаах ол соуһу маннык туун кутан биэрэххэ. Уна этин кыраты биһа таһаран биэрэбит да. Этин да. Биһи буола маннык билим буолаҕына үрдүнэн буолаҕына бу манан фольганан тэгибит. Оччотугар буоллаҕына күүскэ хайаабат, буспат. Буоллаҕына фольга дьигинэн үчүгэй батуктааҕа. Функциялаахта. Бу элбэх дьыаланы уһаарар. Элбэх дьыаланы уһаарар. То есть холобур кини хайаабат аһы бile харадан түгэни бile хайа хаалбат. Күүстээх температураҕа туруордаххына эгин иһиттэн иһин умайан хаалбат. Көрүү курдук олус диэн улахан сыалай бырааһынньык остуолугар оҥоһуллар, бэриллэр ас буолла биһиэхэ. Тэр ол курдук буолан маныкпытын холбообуппут, биһи буолан маны диэн духовкабытыгар атааран кэбиһэбит. Диэн сүрүн блюдобут духовкаҕа киирдэ, ону кэтэһэ таарыйа билигин биһи кыракый тохтобулга барабыт. Кылгас тохтобулбут номнуо бүтэ оҕуста. Ол курдук буоллаҕына биһиэхэ билигин кууруссабыт буһан бэлэм буолла. Билигин була салааппытын астыып буолла. Салааппытыгар астыыбытыгар дьэ тохтон хаалыбытый. Ата бу эти кууруссаны кырба онно сыыры Мен буллаҕына бу ананаһы квадратикыныхха. Квадраткына. Тонтон ити этен кэпсээн хардыбыт холор хи проекттаргы туһунан дии. Билигин буоллаҕына бу өссө атын туох проекттардаахтыы бэһиги? Эһи команда. Онтон бу холор үлэм чэрчитинэн диэххэ былырыын 2003 сыллаахха биһи министрбит Леонид Николаевич Спиридонов Союз спортсменов Якутии диэн тэрийиэххэ диэн этии киллэрбитэ. Оннотон билигин төрүттэнэн номнуо үлэтин эмиэ үрдэ үрдүк үлэлии сылдьабыт. Бу буоттан ыһыалы-хоруга иэн холор бу кэн тахсан иһэр ыччаттарбытыгар спортсменнарга көмөлөһөһүн, билигин спорт эйгэтигэр үлэлии хамсыы сылдьар дьоҥҥо эмиэ тирэх буолааһын, спорт ветераннарыгар күүс көмө буолуохтаахпыт кинилэргэ. Холобур, элбэх баҕайы спортсмен үлэтин спортивнай карьератын кэнниттэн үлэ ылбакка дьаллар. Оннук дьоннор элбэхтэр, олус элбэхтэр хэп. Олорго биһиги холобур күүс-көмө буолуохтаахпыт, сүбэ аматтынан даҕаны оннуттан барытынан кинилэр кинилэргэ сылдьыахтаахпыт диэн. Оннук кыллаах оруктаах бу үлэбитин хаалыыбыт. Онно бу эдэр ыччаттарбытыгар этэн аһарбытын курдук холобур биллэр көстөр улахан спортсменнар аҕаламмыт мастер-класс да буоллун, тоннук курдуктар эмиэ үлэлэр бара тураллар. Ону таһынан бу улахан биллэр-көстөр Россияҕа эрэ таһымыгар буолбакка, аан дойдуга биллэ сылдьар спортсменнар эмиэ аҕалар былаан бар. Онто холобур этен хартын ити спорттан спорттан бүппүт деген спортсменнер диит. Онтон холобур ити спортка бу шөй ситиһилэхтик киирсэ сылдьан травмаланар түгэнигэр спорттан бу. Тохтуур түгэнигэр онно онно миэхэ күүс-көмө буолалпа. Оттон биһиэхэ бу этим аһарбытын улахан министерство биһиэнэ олус күүскэ үчүгүйдүк үлэлиир. Онно даҕаны холор билсиэхтэрин сөп. Оннуттан биһи даҕаны бу общественниктар буолабыт быһыытынан холобур эмиэ туора турбаппыт, төһө кыайырбытынан, хайдах атыырбытынан бары өттүнэн көмөлөһөргө бэлэммит. Оччоҕуна туох оннук дьонно бэйэлэрэ эһиэхэ тахаллара наада буоллаа дии. Оттон аха тахсаллар. Ол бартын хатаан билбэххэ буоллаа дии. Мониторинг бар барар да. Онтон хин биир барыта отчуот туох барыта бар. Оннотон мин биир улахан баҕа санаам диэн холобур биһи бу биллэр көстөр спортсменнарбыт кинилэр ааттарын үйэтитэр сыаллаах уруктаах холобур ты просто Википедия бар бытта. Итиннэ холобур мен сборныйга киирбитинэр дьоннор киирэллэр ди. Олор биһи бу мас тардыһыбытыгар олус элбэх чемпион мира бар. Бу хаха хэрин ааттата сылдьар дьоммут олус элбэхтэр. Олор иһин холор оннукка киирбэттэр була. Олору иһин холор кинилэр ааттарын үйэтэр сыалтан Википедияҕа үлэлиэхтээхпит. Бу интернет ситимигэр. Интернет ситимигэр. Ол оннотон Былааммыт элбэх үлэлииргэ. Мээнэхпэр ити олус улахан улахан үлэ болар буолла дии. Хас биирдии киһини тугун суруйан өссө инник интернет улахан бу аан дойдудааҕы синемин киллэрэ киллэрэ диэтэххэ дии. Улахан күстээх үлэ болар буолла дии. Тонна ме та командабыт үчүгэй барыттан баҕалаахтар ол иһин эрэнэбит эрэ үчүгэйгэ. Оннуттан сылбыт сорукпут былааннарбыт барыта олоххо тэҥҥэ киириэхтэрэ диэммит. Тон настройбут күстээх. Настрой күстээх дииллэр. Онтон бу 2023 сылга бу түмүгүнэн ылан көрдөххүнэ, дьэ бэйэ санааҕыттан бу санааҕар дьэ ханнык улахан проектар ааттатылар этигини? Вот эти Бу хамаандаҕыт оҥорбута. Хамаандабыт оҥорбута холобур былырыын бу суоҕа сылдьар киһи эмиэ Мархаҕа сөп дьиэтэ баһаар утуар бүтүннүүтэ былдьанан хаалбыта. Ол онно биһи холобур эмиэ бу Союз спортсменов Якутии спорт эйгэтигэр үлэлии сылдьар спортсменнар даҕаны туора турбатахтара. Олор субботникка да тиийэннэр олус күүскэ үлэлээннэр, хамсааннар дэ сүрдүк дьиэ тутулла турар. Оннуттан уже бүтүннүү почти бүттэ. Оннуттан киириэхтээхтэр бээлэрэ. Ол сен бу иһиттэххинэ хадар туох баар диэтэҕин дьиэ туттуу дьиҥинэн бу туох буоллаҕа дии бу иһиттэххинэ хадар боростуой баар но үлэтэ дьону булуу уонна дьону түмүү олох мэхэнэхпэринэр күстээх үлэ булуохтаах иннэ тохлуур эһи туохтагытын истээччибит этилигит он биһиги күспүт түмсүүгэ диэн сөп хаамай сөптөөх этитинэ сылдьар буолла дии Оннук аха. Холобур итиннэ миэхин биир барыта ханна эрэ кэмнэргэ көрдөһүү бэрээдэгинэн, кэпсэтии быһыытынан барар. Ол иһин ити эмиэ боростуой буолбатах, иннэ эмиэ күскэ. Отон дьону түмэр, түмэр талаан диэххэ дуу хатыхха наада. Хатыхха наада, түмэрхэ наада. Олор ылыҥ даҕаны киһи кэнниттэн батыһан сөп буолла. Дии эн холобур эрэнэр оннуттан хараҕыҥ сөбүлүү көрөр, кулгааҕыҥ сөбүлүү истэр оннуттан кыдьык дууһаҕынан сөбүлүүр буоллаххына, уонна дууһаҥ кыдьыктыы ити киһини батыс диэн этэр буоллаҕына биирдэр батыһан буолла. Оннук буолла, Инник диэн тураарыммын чеснокпун ыгабын. Чесногу ыгыахха, кутукка, манна майонезтаан биэриэхпит. Оннотон билигин мин бэйэм эдэр киһи буоларым быһыытынан эдэр ыччаттары кытта күүскэ үлэһэбит. Холобур, неделя аайы бэйэбит көрсөбүт, сөбүлэһэбит, кэстэбит. Ити зёмалар да буоллуннар, та билигин студеҥҥа студенныы сылдьар эдэр ыччаттары кытта эмиэ холобур элбэх проектарга кыттыһыннарабын. Бу бэйэм делай добровар эмиэ кинилэр үрдээч үрдүк бэйэлэрин санааларынан кэлэннэр кытталлар. Билиэсэ бу куораппыт араһаны аттаах-уоллаах холо памятниктар бааллар дии. Ол да таһын тиэннэр ыраастыллар. Синни курдук үлэбит элбэх. Оннотон бу чэрчитинэн бу проект тугунан куорат управаларын кытта билигин холобур нуччалыы эттэххэ соглашение түһэрсэммит үлэлэһэбит. Олор холобур биһиэхэ кыһалҕалаах ыаллар дьоннорун холобур этэллэр, биэрэллэр. Онно да биһи эмиэ тиийэммит холобур кинилэргэ көмөлөһөбүт. Ас-үөл да өттүнэн холобур хаас хаар да хаастааһыныттан. Та бурсуду эттэххэ биһи нугайла баай дьоннор иин барах булахпыт бэйэбит кыахпытынан сылдьабыт, баҕабытынан сылдьабыт. Онон мин биир хаам улахан баҕа санаам диэххэ, ыра санаам буолар. Баҕа санаа диибин хэп, былаан иин батах пока. Холобур бу элбэх баҕайы кыһалҕалаах ыалга сылдьабын, элбэх баҕа киһи боростуойдук этэхэтин ыараханнык олорор дьоннор элбэхтэр. Ону барар да кэлэр да сирдэр оһор дьоннор олус элбэхтэр. Ол иһин олору кытта алтыһар иин киһи буоларым быһыытынан бэйэм маннык училытых дом престарелых кырдьаҕастар дьиэлэрин арыйыахпын баарабын. Ол мин хаам улахан баҕа санаам буолар. Оннуттан хайаатар даҕаны арый билигин хайдан улаатан. Кэҥээн бардахпытына итини олоххо киллэриэхпит диэн. Бу куораппыт киинигэр. Куораппыт киинигэр аха. Онутан хин биэртэ бу быйыл эһиил буолбата болу хаддаттан бириэмэ көрдөрөн иһэринэн гынан баран биһи команда утулааттаҕына итиннэ арыйыахпыт, үлэтиэхпит онно аҕа саастаах кырдьаҕастарбытыгар күүс-көмө тирэх буолуохпут диэн баҕаналаахпын. Дьэ, кырдьыкты ылан көрдөххө ынырык улахан үлэ кэтэһэр эбит. Онон баҕа санаа баар буолан, онтон күүс-көмө аттыгар баар буолан, ити механик сыл хайатар даҕаны туолуо диэн эрэнэбин. Онон дьэ бу аспыта киирдэхпитинэ бэлэм буолла. Бу манна куттубут кууруссабытын, ананаспытын, сыырбытын куттубут дии. Куттубут, блин, майонезтаан бараммыттан буккуйан биһиэхэ. Ложкабытын Мана тугун хайдах кутубутуй? Майонез кутубут да? Майонез, аха. Чеснок кирдэйи кутулунна. Кирдэ, оны мастан батын буккуйан биэрэххэ. Бу да боростой, хаһан баҕар дьиэҕэр кэлэн бараҥын холобур сахалыы сериал көрө-көрө хиэххэ хөптүкүт. Саха көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компаниятыгар НБК ханаалыгар сериал көрө-көрө эһиги эмиэ салаатын тупсу. Инниттэн сүбэлиибит, этэбит, кэпсиибит. Ото холобур арай маннык диэн холобур ким эрэ биһини бу көрө олоророн диэн мин эмиэ маннык бу дьоҥҥо көмөлөһөр баҕа санаалаахпын диэн бу уолаттар кытта хайдах эрэ сибээстэспит киһи балары кытта тэҥҥэ үлэлэспит киһи диэн эрэ баҕа санаалаах киһи кэллэҕинэ хайдах иһитин буларый? Онтон интернет ситимигэр холобур билсиэн сөп, онно мин бэйэм билигин чолбоҥҥо үлэлиир киһи буоларым быһыытынан мин биир элбэх кыһалҕалаах да киһи кэлэр олору даҕаны холобур көрсөбүт, кэстэбит, онно холобур Особенно оттон үлэ чааһын кэнниттэн көрсө сатыыбыт. Холобур, ол онтон булан сөп. Чолбонтон. Бассейнтан. Мен холобур бу эми үтүө дьылынан дьарыктаныахпын баҕарар буоллахпына бу Чолбоҥҥо тиийэн Петр Черкашин ханна бар мин болох үтүө дьылынан дьарыктаныахпын баҕарар миигин хамаандаҕылын диэн диэбит курдук. Онно те бэйэбит үчүгэй баа маннык WhatsApp группалаахпыт үтүө санаалаахтар диэн. Онно холобур ити наһарбытын курдук олус элбэх киһи холобур хибээскэ тахсар маннык кыһалҕа түбэстибит маннык буолла маннык көмөлөһүн диэн. Ону мин араас тутатына бэйэм хайдах даҕаны кыайан көмөлөһөр кыам суох буллайы. Ол иһин булаан оннук группа тэрийбитим. Кырдык аналаах хахалар, оннун бары түмсэммит олоробут, кэстэбит. Онну ким эрэ кыһалҕалаах холор WhatsApp ситиминэн холор бэйэтин баһанаатын ыттаҕына ол онно ыытабын. Ол онно бар дьоннор үчүгэй баатык эмиэ ким эрэ иһин битийэн олорго көмөлөһөр боппуруоһун баһарабыт. Наһаа үчүгэй Чол кутук буолан биһэ бу салапы бэлэм буолла. Билигин маныкабытын кыратык туора ууран иһэбит. Уонна онтон билигин чэбитиэр киирэбит ти. Чэбитиэр була биһиэхэ маннык облепиха бар. Ханта хомуллубутай? Бэйэм хомуйбутум. Бэйэм хомуйбатах. Маҕынтын бутум. Билин манна олан миксерден көһөр. Билин облепиха үрдэх туһалаах доруобуйаҕа билиҥҥи тымныы кэмнэргэ олох хаамай иһин диэммин сүбэлиибин. Бу маны гыламмыт үшө батык миксерден ылыйыт. Тапало. Онно манна ламмыт. Бу буоллаҕа аныгы үйэ диэн начаас киһи онтон сып-сап туттан бүтэрэн кэбиһэр. Маннык маннык кутабыт. Бу биир чайникка бачча бассар дии да? Ото көрүөхпүт билин. Оннотон ким мүөттүүр, ким хаахардыыр уже бэйэтин по вкусу булун. Да биһи болааны мүөттүүбүт, онно сахардыыр кутуйу. Бу олоҕуна плебиховый чай диэн холобур оттон бу билиҥҥин ыарыы бириэмэтигэр бу тымныылар бириэмэлэрэ олус диэн туһалаах буолар. Дьиктий киһи маннык истэҕинэ хайдах эрэ маннык чэпчээбит курдук буолааччы дии. Мин хасса диһибин сөбүлүүбүн. Чэй. Хасса дыйын олорон бу үлэбэр бара олорорун иһин түгэн түгэнник хоп бар бар меха онон түгэн хос оҥосту били өйдүүгүн маннык били пакетиктарга бар булааччы диэн тоҥ ону маннык угогабын ити уну кутан кэбиһин бэйэтэ айах мүтэннен буһан үшө бабылаалар Тону кырат тура түһэр. Сону бэлэм буолар. Биһи буолаҕына бу туохпутугар мүөт куттубут. Мүөт буолан ким хайдах сөбүлүүрүнэн ким эрэ бэйэ кутун сөп, ким эрэ олохто кутумуон сөп буолар. Уонна саахар эмиэттэн ким хайдах сөбүлүүрүнэн. Онон билигин биэриибит самый үчүгэй минньигэс түгэнин диэхпин баҕарам буолар буһарбыт аспытын барытын боруобалаан онутан санаабытын үллэстиэх буолаа дии. Дьара күндү доҕоттор, көрөргө курдук бу аспыт бэлэм буолла, көстүүтэ олох эпикалы мощный, сыта сымара олох. Брутальный да. Олох эпикалы дьиннэхти эр киһи буһарбыт муннук аһаа диэх курдук ти. Дьонто маны көрөн турахпыт да диэн буолла. Боруобалыырга бастатан туран маны эйиэхэ биирдии маннык улахан кусуогу, ону тэҥэ буоллаҕына бу хортуоскатыттан, хортуоскатыттан эбиэхпит, туохтарыттан, оҕуруот астарыттан. Дьэ. Дьэ. Аны буоллаҕына бэбэр. Холобур, бу маннык ас төһө бэхти буһара? Күнэ буспата чахчы, ыйга хаста буһар Атын неделяҕа бидде точно быһарабын. Оннуттан бэйэм дьиэ кэргэммин, оҕолорбун күндүлүүбүн. Дьэ эрэ оннуттан билигин бүгүҥҥү күннээххэ биһитини күндүлээтэ. Дьэ ону билигин амсайыы буолар. Бу быһыга. Дьэ эттэн хаҕылыкка. О, бile паприка амтана, курусу амтана олох чөккө килбиттэ. Любой ресторан хаттар қалсыба тихада. Хок по. Өстө хамыттан эле шөйө күдү. Ону. Ону халаппын бар олука. Олох. Эт амтанын хашы. Салааппыт онтон бу куурусса уонна ананас диэн уруу туркаттан билэбит кини бу туга бэйэ-бэйэтин кытта буккустаҕына үчүгэй баамтан буолара дии. Уонна бу сыырдаммыты үчүгэй баабит дии. Бу маннык халааты любой хакыгыла хөбүлүүр астынар уонна хаҥа дьылга бырааһынтар миһиби буолтаахтар. Кем болор? Оҥоһуллара да боростуой түргэн. Уонна тамарын дэтэн хадыыта кудук маннык салааты эһиги буһара буһараҕыт, быга ханаалыгар сериаллары көрөккүн наадый. Оннук. Уонна онтон бүтүүтүгэр чэйбитинэн баттатан кэлэр. Хандай? Олох амтана хуобай. Evet. Дьон онтон биэрибит түмүгэр Петя бэйэҥ бу дьоҥҥор-сэргэгэр, Сахабыт сирин олохтоохторугар баҕа санааҕын тиэрдэргэ. Ото түгэни туһанан Хахам сирин олохтоохторун ыҥырыам этэ бу биһиги Делай добро диэн проекпытыгар кэлин, кыттыһын, бэйэҕэ үтүө санааҕытынан, сырдык толкуйгутунан, аһыныгас сүрэххитинэн бары бииргэ тэҥҥэ үтүөнү түстүөххэ, үтүөнү үксэтиэххэ, баар үтүөнү элбэтиэххэ биһиги күүспүт түмсүүгэ диэн түмүктүөх баарым. Олох наһаа сүрдүк этээһин буолла. Уон онтон бүтүтүөр этиэхпитин баҕарабыт. Маннык курдук куруутун дьиэҕитигэр мааны остуоллаах буолун, чугас доҕордообут кэлэн маннык эһини кытта бииргэ кэпсэтэн алтыһан олорон аһатынар диэн баҕаран тураммыт биэрии бүтүүтүгэр минньигэстик аһаан.